lat chodziłeś do szkoły i jaki był najlepszy przedmiot? Do szkoły chodził od pierwszej do piątej klasy. Szło dobrze. W piątej klasie wredna pani była. I po rusku говорить potrafił, a z rusko nie propuściła. Musiał drugi rok siedzieć w piątej klasie. I nas zostawiła 2 czy 3 chłopców. Wredna nauczycielka była, że z rusko nie propuściła, ale te lekcje było wszystko dobre. No i ale to było bodajże w 6 klasie. I trzeba było powtarzać. A że tato był kulhawy i trzeba było pomagać na gospodarce. A u nas gospodarki byli takie jeszcze 5 metrów szerzynie powozka, a 2 kilometry dłużynie powozka. I ja tu szkołę kinął i zaczął pomagać w chacie dla tata. I korowy pasił to młodych lat, a potem poszedł, podrósł już больше, to chodził u zarobki, u ludzi robił mnogo. No a potem byli kursy. Wtedy mnogo z naszej klasy, mnogo zostało tych, pokinuło w tym czasie. Znaję 2 dziewczyny i ja z naszej klasy. A potem byli kursy wieczorowe po ileś tam latach. I my kursami przerobili te 7 klas kursami, dokończył. A to przerabiali, bo trzeba było, jak prawo jazdy na motor, wtedy motory już byli na prawo jazdy, można było zrobić, to trzeba było mieć 7 klas skończonych. I potem byli jeszcze kursy takie, że jak rolniczy kursy, że trzeba było mieć papier taki, że skończył kurs rolniczy. A potem można było gospodarku opisać na... Батько mógł переписать на mnie gospodarku. I w moim dworze był kurs. Wielmi mnogo było chłopców i dziewczat było, może około 30. I ten kurs robili, ale i po wszelakich wioskach robili kursy. No i dostawali papiery i po prostu potem przedłużał ten papier, jak kończył 18 lat. No to mógł переписать na mnie gospodarku. Dziecko, czy pamiętasz, jakie wtedy były zwyczaje wielkanocne? Помню, kiedy szli na pierwszy dzień i szli do kościoła, to każdy miał jajko w kieszeni, farbowane. Ale jajka trzeba było mieć, wybrać, żeby byli mocne. A mój tato umiał wybierać jajka mocne. Tam, gdzie kupowali jajka, to chodził i об зуб jakoś stukał i znał, które jajko mocne. Bo jak będzie słabe jajko, to sobie wzięcie wybić, a jak będzie mocne jajko, to ty zabierasz jajko, twoje zwyciężyć, to zabierasz to jajko dzieło. Jakie były zwyczaje, tradycje przed weselem? A przed weselem to było wesoło, bo wieczory przed weselem nosiło się od młodej do młodego bieliznę. I tam młodego postawiać wodki i jeszcze byli zabawy u remizy, zabawy byli i szli tancować, jak wypiem. A na завтра na wesele to już przychodzili młody przychodził do młodej i trzeba było wykupić młodą za wodku. Siedzieli za stolą, młoda była i przychodziła свадьба od młodego i trzeba było postawić litr czy 1,5 litra wodki
И тогда отдавали это, первый брат отдавал эту, был первый брат молодой, а у молодого был дружко. И это потом пары были от этой. И был сват, и маршалок. Для свата завязывала молодая ручник просплячко. И для свата ручник просплячко. И тогда шли до костела и брали шлюб. А я помню, что як был теж у Василі, że не сядали в лавки, свадьба, але свадьба стояла посередині костела парами, і цілий шлюб відбувався у костелі, там мусили стояти посередині лавок. А дівчата, ще початок, ще ліпше був, że дівчата були поубирані у білі сукенки. А молодежи много было, и ходили до процессии. И эти пожичали у этих девчат сукенки, и в этих сукенках и шли у процесс, до этого. Вельми пекне выглядал это у этом. Еще известно старые здjęcia, где просто эта свадьба стояла у этой. И тогда выходили с костела, правда, дверима у костелі, ставала ціла свадьба, і здjęcia робили, таке огульне здjęcia робили. Ну і пошли потім до молодої. Czym polegała ta zabawa? Та забава виглядала на ten sposób, że brało się brał jeden i drugi jajko i stukali pierw czubkiem, jajko w jajko. Jak pobije to jajko to zwraca się jajko w drugą stronę i to pobijesz i jajko, ale te jajka były nie surowe, tylko gotowane i malowane. I w ten czas po prostu od jego zabierasz to jajko. Ale pierw biło się czubkiem, a później wieczorami przyjeżdżał autobus raz. Raz na dzień przyjeżdżał autobus. И это яйка, которые побились, дети мяли в кишане, и для кировцы давали яйка, а он обвозил там 2-3 километра по этому. Дети за яйка перевез детей. Вот, а на другий день, Великоноcy, teraz oblewające wodą. A kiedyś może oblewali się, ale nie było kranu wody, tylko przy studniach. Ale bili się tymi, takimi dupczykami. I z dupczyk i dupczykami bili, chłopcy bili się i dziewczata bili się. Taka była ta wielkanocna zabawa.